documentales, rapel, escalada y mucho más. Hola, ¿qué tal a todos los televidentes? Somos el Club de Rapel y Exploradores de Los Malosos de Río Verde. Estamos de regreso en la cascada de Tamul, que está aquí atrás de mí. Ya saben, la altitud son 105 metros. Hace tiempo que estuvimos aquí y no pudimos descender la cascada a un costado a rapel porque llevaba mucha agua. En esta ocasión vamos a ver si lo logramos, porque también al parecer, como dice Kempler, uno de los miembros de Los Malosos, es bastante, ¿verdad? La brisa llega hasta acá, estamos a una distancia de 100 metros o más y la brisa nos llega hasta acá. De hecho, posiblemente en la lente se note la brisa. Por ahí están aquellos chavos. Ahí van. Es el bombero, el Kempler, mi sobrino, el gordo, el Beto y el otro Fer. También va el Bubulubus. Míralo. Ya se vienen perdiendo estos. Espérame.
Ah, ok. Está bien.
trabajo, Bobby.
Engeln und von deiner Menschlichkeit. Ich spreche von der Macht der Liebe und von mir. Doch ich weiß, ich kann den Weg nicht gehen, kann niemals sein bei dir. Wenn wir fangen Beine und in meiner Mittelmäßigkeit, was soll ich dir noch erzählen?
Abend und die Straße leer.